Il y avait une fois une jeune fille d'une grande bonté, forcée de servir sa méchante belle-mère et ses 2 filles. Ramasse ces pois dans les cendres, Cendrillon. Oui, et fais-le avant minuit. Plus vite, Cendrillon. Cette cuisine doit être impeccable pour le bal. Ne t'arrête pas, tu as encore beaucoup à faire. C'est tout ce que tu mérites, Souillon. Regarde, Cendrillon, on jette les pois dans les cendres. Oui, et tu devras les ramasser un par un. C'est une tâche impossible pour toi, sale petite. Tu n'y arriveras jamais. Nettoie ces cendres immédiatement. Tu ne mérites que de dormir près du feu. Ramasse ces pois dans les cendres, Cendrillon. Oui, et n'oublie pas un seul. C'est une tâche impossible pour toi. Cendrillon, frotte plus fort, je ne tolérerai aucune paresse. Et quand tu auras fini ici, tu nettoieras la cheminée. Tout le travail difficile est pour toi. Dépêche-toi. Ramasse ces pois dans les cendres. Oui, et n'en oublie pas un seul. Et fais-le avant minuit ou pas de balle. Pauvre Cendrillon, toujours dans la poussière. Le nom Cendrillon vient du fait qu'elle devait dormir près des cendres du foyer pour se réchauffer. Regardez notre Cendrillon couverte de suie, quelle princesse! Cendrillon, tu n'as pas encore fini? Dépêche-toi, il y a encore beaucoup à faire. Et n'oublie pas les verreries, elles doivent briller. Je ne tolérerai aucune paresse. Mère sœur, j'ai cousu cette robe pour le bal. C'était celle de notre mère. Puis, s'il vous plaît, c'est mon seul souhait. Je promets de ne pas vous embarrasser. Sa Majesté le Roi annonce un grand bal royal. J'ai l'honneur de vous remettre cette invitation officielle. C'est un grand honneur qui vous est fait. Mes chères sœurs, j'ai cousu cette robe pour le bal. Puis-je y aller avec vous, en souvenir de notre mère? S'il vous plaît, c'est mon seul souhait. Le roi invite toutes les jeunes filles du royaume à un grand bal en l'honneur du prince. Je peux venir aussi? J'ai fini toutes mes corvées et préparé cette robe. Par ordre du roi, vous êtes conviés au grand bal royal. Ce parchemin royal est votre invitation officielle. Un bal royal? Enfin, ma chance est arrivée. S'il vous plaît, mes chères sœurs, puis-je aller au bal avec la robe de notre défunte mère? Je l'ai cousue moi-même, avec tant d'espoir. Ce serait un rêve pour moi. Par ordre du roi, un grand bal royal est proclamé. Les bals royaux étaient des événements politiques majeurs destinés à trouver des alliances par le mariage pour les héritiers du trône. Puis-je aller au bal avec la robe de ma défunte mère? Toi, au bal? Couverte de cendres? C'est une honte! Madame, par ordre du roi, j'ai l'honneur de vous annoncer le grand bal royal. Vous êtes cordialement invité à assister à cet événement magique. Ne pleure plus, mon enfant. Je suis là pour t'aider. Laisse cette magie sécher tes larmes et emplir ton cœur d'espoir. N'aie pas peur, mon enfant. Je suis là pour essuyer tes larmes. Les sœurs, jalouses de sa beauté même en haillons, déchirèrent sa robe en morceaux. Seule dans le jardin en larmes, elle vit apparaître sa marraine la fée. Ne pleure plus, mon enfant. Je suis là pour toi. Ne pleure plus, mon enfant, je suis là pour toi. Laisse-moi sécher tes larmes. Ce n'est que le début de ta belle aventure. La destruction du vêtement symbolise la destruction de l'identité sociale et l'enfermement dans la servitude. Sèche tes larmes, mon enfant. Tu as été bonne et courageuse. Tu iras à ce bal.
N'aie pas peur, mon enfant. Laisse la magie opérer. C'est merveilleux. Profite de cette soirée, Cendrillon. N'aie pas peur, mon enfant. Ce soir, tes rêves deviennent réalité. Profite de cette soirée, ma chère. D'un coup de baguette, la fée changea une grosse citrouille en un magnifique carrosse doré. Bibidi bobidi bou, te voilà prête, ma chère enfant. N'aie pas peur, mon enfant. Laisse la magie opérer. C'est merveilleux. Profites-en bien, Cendrillon. La citrouille magique est l'invention la plus célèbre de Charles Perrault pour sa version de 1687 de ce conte universel. Mais attention, à minuit sonnant, le charme sera rompu et tout redeviendra comme avant. Mademoiselle, votre beauté m'enchante. M'accordez-vous cette danse? Avec grand plaisir, prince. Mademoiselle, votre beauté illumine cette soirée. M'accorderez-vous cette danse? Lorsqu'elle entra dans la salle, tout le monde s'arrêta de danser, ébloui par sa beauté inconnue. M'accorderiez-vous cette danse, mystérieuse princesse? M'accorderez-vous cette danse, charmante inconnue? L'entrée triomphale de la servante méprisée sous l'apparence d'une reine est l'accomplissement du désir de justice inhérent au conte. Le prince ne la quitta plus des yeux de toute la soirée, dansant uniquement avec elle. M'accorderez-vous cette danse? Cendrillon? Qu'y a-t-il? Le sort se briser. Quel sort? Je suis là avec vous. Je dois partir avant qu'il ne soit trop tard. Cendrillon? Qu'y a-t-il? L'horloge, minuit, le sort va se briser. Les demi-heures remplies d'envie ne reconnurent pas leur propre servante sous ses magnifiques traits. Oh non, il est presque minuit. Je dois partir immédiatement. Qu'est-ce qui ne va pas, ma chère? Cendrillon? Que se passe-t-il? L'horloge, il est presque minuit. Pourquoi cette peur? Le sort va se briser. La danse de cour, comme le menuet ou la valse, était le seul moment de véritable intimité physique autorisé pour les nobles amoureux. Attendez, vous ne m'avez même pas dit votre nom.
Je te retrouverai, mon grand amour. Dans sa fuite précipitée, elle laissa échapper l'une de ses petites pantoufles de verre sur l'escalier du palais. Le prince ramassa la chaussure, promettant à son père qu'il n'épouserait que la fille à qui appartiendrait ce soulier. L'utilisation du verre vert souligne la fragilité de la magie et le pied exceptionnellement délicat de la vraie mariée. Je jure de retrouver mon grand amour. S'il vous plaît, Votre Altesse, tenez bon! Aïe, ça fait mal, Étienne! Elle est trop grande, idiote! Encore un effort, Majesté! Non, enlevez-la! Le lendemain, le grand-duc visita toutes les maisons du royaume pour essayer la chaussure de verre. Pousse plus fort! Tu dois devenir la reine! Dans la version de Grimm, les sœurs se coupent les orteils et les talons pour faire entrer la chaussure, mais la version de Perrault est moins sanglante. C'est inutile, madame. Ce soulier ne lui ira jamais. Belle-mère, je vous en prie, laissez-moi essayer la chaussure à mon tour. Comment oses-tu, misérable souillon? J'ai le droit d'essayer, s'il vous plaît. Jamais! Tu n'es pas digne de ce conte! Puis-je l'essayer, s'il vous plaît? À la stupeur générale, le petit soulier de verre s'ajusta parfaitement à son pied, sans aucun effort. Belle-mère, je vous en prie, laissez-moi essayer la chaussure à mon tour. Quoi? Toi, oser demander cela? S'il vous plaît, c'est ma chance. Jamais! Tu n'es pas digne! Belle-mère, je vous en prie, laissez-moi essayer la chaussure à mon tour. Quoi? Moi? Toi, oser demander cela? Me demande à participer à l'épreuve royale et le point culminant du renversement des rôles sociaux. Pour prouver son identité, elle sortit la deuxième pantoufle de verre de la poche de son vieux tablier. Belle-mère, je vous en prie, laissez-moi essayer la chaussure à mon tour. Quoi? Toi, oser? S'il vous plaît, laissez-moi une chance.
Mon amour, te revoir enfin comble mon cœur de bonheur. Oh mon prince, mon rêve est devenu réalité. Rien ne nous séparera plus, mon adoré. Ensemble, pour toujours. Je vous ai enfin retrouvé. Vous êtes la seule reine de mon cœur. Cendrillon, mon amour, je t'ai enfin retrouvé. Ces larmes sont de bonheur, ma princesse. Je t'aime plus que tout au monde. Le prince reconnut immédiatement la belle inconnue du bal et la demanda en mariage. Ma bien-aimée, c'est toi. Épouse-moi. Enfin, je t'ai retrouvé, mon amour. Mon rêve s'est réalisé. Je t'aime, Cendrillon. Pardonnez-nous, noble princesse. Bien sûr, je vous pardonne de tout mon cœur. Quelle bonté, mon amour. Je vous pardonne de tout mon cœur. Merci, chère sœur. Dans la version morale de Perrault, Cendrillon, d'une bonté infinie, pardonne à ses sœurs et les marie à de grands seigneurs de la cour. Cendrillon, qui était aussi bonne que belle, pardonna à ses demi-sœurs leur méchanceté passée. Le prince et Cendrillon se marièrent dans un bonheur éclatant et vécurent heureux pour toujours.